Ciccio, per piacere, porta questa lettera al direttore del manicomio. Subito, vado, la consegno e torno. Chi è? Avanti. Questo è il manicomio dei pazzi? Sì, questo è il manicomio. Desidera? Io devo... Ho capito. Lei è un nuovo pazzo. E lei è mezzo scemo. Come si permette? Io sono il portiere. E io sono un bottegato. Io sono il portiere del manicomio. No, lei è un potere dei pazzi. Mizzica, ancora che trasere per consegnare salice. Sa come finisce? Questo mi sta facendo scimunire prima del tempo. Cosa? Deve consegnare una lettera? Sì, ho direttore. Ma perché non lo diceva prima? Ma su lei non mi fece parlare. Vada, vada, in fondo a destra. Madre mia, a mezzo pazzo sogno. Sogno salice e me ne scappo. Direttore, signor direttore. Napoleone! Che siamo? E dove non spuntavo chissà? Napoleone! Sì, Giuseppe Garibaldi. Madre, per Napoleone mi picchiavo. Napoleone, non mi riconosci? Ma cosa ha visto mai? Ma come? Ma che schifio ti conosci? Napoleone, sono io. Madre, si fissavo. Aiuto, signor direttore, pazza è. Ah già, siamo manicomio. Napoleone, smettila se no mi arrabbio. Mizzica, pazza furiosa è. E cosa muove? Aiuto! Non ti ricordi? E come no? Sì, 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 aiuto! Sono la tua Paolina. Sì, sì, Paolina, la figlia razza Concettina. Napoleone, povero caro, sei smemorato. A mia morici, io è pazza di catena. Bravo, bravo. Adesso ti ricordi, sono la tua Paolina Bonaparte. Bonaparte, e quando parte mai? Scoffa, bella, buon viaggio. E tuo cognato Murat? Non saccio, su mio cognato Durante. Si può ir a spiare, se mi fa passare. Aiuto! Ti ricordi la campagna italiana? Io manco chi del giapponese mi ricordo. Aiuto! Ma come? Neanche la campagna ti ricordi? Ma cosa te pazza, oh? Per forza uno si deve la campagna. Ah, sì, la campagna, onde cogliamo i fungi. Ciao, Napoleone. Vuol dirne, ciao, bella, meno male che te ne stai andando. Napoleone! Sì. Domani a Mosca! No, passo prima di Zanzara. Meno male che se ne io. Quando mi nuoio di cussa, scappo! Fermueschi! Vedi madre, caccia nel naucio, dove non spondavo chisso. Tu non ti muoveroschi! Mizzica, chisto è un pazzo che cerca muschi. Come schifio pare chisso. Tu russo? Sì, io russo a notte quando rommo. No, tu non russo! Io russo! Ah, tu russo, tanto piacere, basta che me ne fai la casa. Fermueschi! Ancora! Tu bruttuoschi! Io bruttuoschi, se tanto belloschi tu che pare scaldabagno non la faccio. Cosa hai dettuoschi? Io, nientoschi, ciggiuroschi, ma ci si sediamo. Aiutoschi, signor direttoroschi! Avesse a morire lei con tutta la sorazzoschi. Dammi ta suoro! A me soro? E uno c'hai piglio io a me soro a stura? Voglio ta suoro! Madre! Un denaro! Solduoschi! Ah, volo tesoro che soldi! Allora l'altro è! Dammi solduoschi! Ma io non c'ho manco una liroschi! Ah. Dammi solduoschi! Mizzica, ma io stai morendo da famoschi! Io avevo ciglionnoschi che non mangioschi! Come non ne soldoschi mia? Io pirata! Tarassi una bella parata, io non volatoschi, che ti fai fare il cessautoschi. Cosa? Ah. Io pirata barba nera! E io sogno corsaro dell'isola verde. Tu sei fissatoschi, sei pazzoschi, scimonetoschi, mi sta facendo scimonetoschi, magari a mia! Aiuto, signor Dorottaroschi! Ci vediamo domani! No, meglio dopo domani. Mizzica, che è un cane bracco? Porta ta suoro! E tu porta a Tommaso. Ulisse! Sì, Polifemo, caccia nel naucia. Aiuto, ma c'è qua i pazzi gratis su, spuntano uno a uno. Sono Elena E a Cucciagunti! Sono Elena di Troia. Bella figlia di Troiana. Menelao! Ma che te lavi? Menelao! Tu te lavi e io mi asciugo. E un è il direttore qua. Signor direttore! Madre! Signor direttore! Hey! Hey! Mi, e qui è che spuntavo. Madonna mia! Hey! Hey! Ehi, e che ce l'ha la panza? Qui è che si lamenta. Hey! Hai! Hey! Hai! Hey! Hai! Hey, Hitler! Hai! I gatti! Avanti, i gatti! I my freaking Rausch! Watch Chi è? Si sta, si sta sconcertando! Si sta sconcertando, sto poveretto! Tu stronza! No, tu e tutta la razza! You mitraglian! Tu la mitraglia? I sparen! Madre! No! Aiuto! Scappo! You scapparen? Se io, io scapparo e tu monnezzaro! Fermati, cretino! Cretinen! Tu cretinen scimuniten! Io scappen! Tu, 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 tu. Aiuto! Aiuto! Madre! Ai, m'ammazzavo! Ai, disgraziaten! Ai, ai, m'ammazzavo! Ciccio, hai portato la lettera al direttore? Anita! Ma Ciccio, cosa dici? Anita! Vieni qui dal tuo Garibaldi! Ciccio, ma sei impazzito? Ah, vai, Anita, non ti ricordi? Sono io il tuo Giuseppe Garibaldi. Oh Dio, Madonna. Anita. Povero Ciccio. Uomo, avanti, miei prodi garibaldini, lo sbarco di Marsala ci attende. Carica!